Un peth sy'n sicr, mae eisiau tipyn o stamina wrth i chi ddangos y ceffylau yn y ffair ea, ond sicr yn yr haf, rhywbeth wyt ti'n brofiadol iawn yn neud. Fel athletwr o fi fy hun, Heledd, yn gallu rhedeg yn gyflym iawn. Wedi sylwi, wedi arsylwi hefyd ac yn edmygu, ond nôl at yr hau sy'n wrthi yn dangos ar hyn o bryd yn y cylch ceffylau, i ni dal gyda'r adran ec, Merlod Cymreig Teip Cob, 9 yn y dosbarth i'r Ebolesu neu'r Adfarch Blwydd ddod. Ie, dosbarthiadau cryf yn yr adran yma. Wrth gwrs, dosbarth blaenorol yr ebolion blwydd wedi bod yn gryf iawn, a braf cael gweld gymaint Ebolesu yn dod ymlaen i gystadlu hefyd. Felly, ac oeddwn ni'n sôn yn gynharach, y stamina i redeg, mae rhai cael coesau ifanc, a dyn ni'n gweld bod yna lot o bobl ifanc yn dangos yn y ffair sydd yn cadarnhaol iawn. Wrth gwrs, mae angen i bobl newydd ac bobl ifanc o fewn i'r byd yma mwyn sicrhau dyfodol. Wel, yna calon lan fyny, allan o'r march brohedydd Golden Joey a'r gaseg maes llwch Madam Heartbreaker. Newydd redeg. Daeth yr tri stacres Shebang gan bechnogaeth J. Michael ac yn cael ei arddangos gen Tony Newman. O'n blaen i nawr mae Riverbank Baby Jane o'r march Pantafyd Rolo a'r gaseg Riverbank Pennies from Heaven yn eiddo i Martin Grist. Dyma ni Sioe Glamour Girl. Wrth y march Pantafyd Rolo, gallan o'r gaseg Sioe Supermodel. Dyma ni dan berchnogaeth Jenna Dart. Dyma Popsters y Nursery Rhyme yn cael ei arddangos gen Lowry Reid. A Lowry yn gwmni ni yn yr haf yn y blwch sylwebu. Dyna nhw yr rhai sydd yn cystadlu yn y dosbarthu Ebolesu ac Adfarch Blwydd. A digon o amrywiaeth ac i'r beirniad Jeff Kingham. A ti'n gweld wyneb ifanc o'n blaenau ac ti'n crybwyll ynglyn â'r ieuenctid sy'n nawr yn dangos, a mae hwnnw mor braf i weld bod y dyfodol yn saff. Yndi, yn bendant, achos Llywarch Roberts o gyda ni fannu, a bachgen ifanc o Llangernyw, ac ochr yna, ac wrth gwrs Brydfa Trofarth, ac Llywarch yn a diddordeb yn yr adran ec. Mae mam a dad yn magu'r cobi ers blynydde, ond mae gen Llywarch dipyn o diddordeb yn yr adran ec, ac wedi prynu gaseg i sefydlu y Brydfa, ac braf cael gweld o'n dangos yma'n hyn yn y ffair eiaf. Felly pan wyt ti'n gweld y dangos, hefyd yn dangos diddordeb yn y bridio. Mae'n rhaid bwydo hynna wedyn yn does. Ydy. Na ni, Jeff Kingham o Frydfa Maes Llwch yn beirniadu. Wedi byw yn y Felin Heli yn ymyl Bangor gyda'i wraig Helen. Symudodd i Gymru yn y flwyddyn 2000 a'i ddiddordeb yn y cobiau yn dechrau ar ddiwedd y 70au. Ond heddi a'i lygad ar yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. A fel rhywun sydd wedi buddsoddi ers blynydde a dy deulu di a llinach yr adran ec, wy'n gwybod bod Leni'n sicr wedi bod o dy fodd gyda gofio y niferoedd uchel sy'n yma. Mae'n hyfryd cael gweld, achos dyn ni wedi gweld y blynyddoedd ddiwethaf bod yr adran ec bron wedi cymryd drosodd a lot o'r sioeau, ac mae'n braf cael gweld bod yna gymaint ac yn cystadlu. Wy'n credu bod yna geffyl newydd wedi dod mewn i'r cylch. Dyma Crossfield Lady Jane o'n blaen ni. Marcus Jones, wrth gwrs, mae wedi bod yn dangos yn y dosbarthiadau eraill hefyd, so drian o fod i gorau mynd nôl yn gyflym i'r stabl newid a rhedeg nôl. Felly, mae'n siŵr bydd o'n chwys domen. A'r gefnogaeth yn amlwg. Yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob sydd dan ein sylw ni, ac y dosbarth i'r Ebolesu nei Adfarch Blwydd, ac y Heledd
Dyn ni bod yn mwynhau yn do, mae'r adran ec wedi bod yn hyfryd reit. Ydy, mae, wy'n gwybod sy'n wrth dy fodd di, a gyda'r dosbarth me, mi gaethon ni hwyr ddyfodiad. Oedd yna 9 i ddechrau, ond oedd yna un reit ar y diwedd wedi bod yn dangos. A mae hwnna'n stori, lot fawr o'r dangoswyr wedi cael deuddydd prysur iawn. Yn bendant, a lawr i ryd yma'n hyn 2-2-4-4, a dyma Popsters Nursery Rhyme, yn bechnogaeth Jenna a Jennifer Dart. Ynys Môn a'r het wedi diosg. Wel, fydd lawr i ryd yn boblogaidd iawn wedi wneud i gwaith yn wych yn dangos fyny. Felly, wrth gwrs, lawr i yn cynhyrchu ar ran y dat o Ynys Môn. Ac mae'r eboles bach yma wedi cael blwyddyn da iawn, wedi bod yn llwyddiannus trwy gydol y tymor dangos, ac mae lawr i wedi gwneud job dda chwarae teg. Ac Popsters Nursery Rhyme o'r march Coston Royal Edition a'r gaseg Popsters Music Star. Wedi cael ei fagu gen Justin a Heidi Davies lawr wrth Gloucester. Dyma ni Gareth Lapping wedi cael cyfnod prysur iawn dros y ddeuddydd diwetha. Wrth gwrs, dyn ni wedi gweld dipyn o Gareth yn dangos Border Valley Roses for You yn bechnogaeth Lauren Hudson. Ac yn trydydd wedyn mae Eleri Walters gyda 30 tywysoges Ruby. A Tony Newman yn fan hyn yn dangos ar rhan i bartner o, Jane Carmichael, Starcrest Shabang. Wel, lawr i ryd, ti wedi dychwelyd 2 noson yn ôl o Australia, ti wedi meid ei bilth, a nawr ti wedi ennill y sioe ffair eaf. Sut ti'n teimlo? Heblaw falle wedi blino? Wel na, mae'r blinder di fynd nawr. Ti wedi cael hwyl wrth o rown a rhedeg romal, dim blinder i weld. Wrth gwrs, yn dangos ar ran Jenna Dat, a mae Jenna ma fi'n meddwl. Ydy mae wrth yr ochr fan hyn, so lyflu bod hi yma hefyd. A hapus iawn gyda'r eboles, wy'n siŵr. Ie, wrth y modd ydy. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr. Mae dangos yn swydd môr bwysig a lawr i ryd wedi rhoi o'i gorau, a hynny ar ran Jenna Dat. Popsters Nursery Rhyme yn dod i'r brig ac yn cipio'r garden goch, llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Tredig tywysoges y Ruby, property of BG and Eleri Walters.